Batadi nama jalo pasuk-pasuk persaribeon anak do parumain nami siat di bata marhiti na posonai alani jalan nami makalas sedok mangaluluto mata di bata asanggiat ditangyang nami gawe ribe na gawe ribe si tiruono yanak betot tudulan nyarion marhiti mamang reza dang na padengkal tanga kami patuduho siadongon nami kamalon nami manang patuduho siadongon nami alai hola perhitian nami don mangalu-alu tua tadi bata asang giat ditangion tadi bata saluhu na bagi duata raja naliat naluluhut alani ma asal wasamu majo betabi songot dua di gudang nami alani ma pada musik nami nunga takas bedisok kami jong-jong peparan nebu nami alani asa takas aluluhut damang majo tua tadi bata nunga dia dulu koya tok tadi bata alani lulu damang majoto mata raja naliat naluluhut gabi matutu las dapat damang ma lulu damang ma tusaluhut akawaras pati ditano nang raja nya kahula-hula nami asam dia sisa datangnya kawi jalan di gonggomi di bata kami gabi marhite mama empat den nami asas jajur mula-mula jajur mula topah bae mari kami godang gula doh godang sopa ima di pemas-masuan ni anak dok parumain omma dalan nami makalasot asal las rohani badan las rohani todi ni anak kon nami alani amang asal lihat mapang gabi ya lihat mapar horasa asal songon dok di nama dua binuat tanah lihat binawa babi kepasu badi kami kodang lihat dalan nami ma majakop pasu-pasu
kau godang lihat matutu pagkabian lihat maparhorasan dihami sa luhut na. Alani mama pandi nami. Jadi dinas ni rohan nami. Dinaung mamuka rumah tangga na baru mayanak kon nami. Diname di mana nung ahumemehani. Alay nung magulang di mana om matikina. Dinlaw borhat di mana dinapahot ko rumah tangga na asang giat memenatur na buhay terpatupahami. Jalan nami manangyak anak kon namion asang giat ribi nagabio tujulan nyarion alani mga pandi nami tunanaw patupahon memenatur kami di anak kon nami bama amang godang parmemi tujulo ma parmei uwe lagi. terpapati sakune pahokui. Ani, nabui terpatu pahaga kena dua-dua.
Kolak perhatian nami doi tu debata asang giat siur lakam dina mangalak kahon dina mamuka rumah tangga baru. Omba keluarga besar ngajari bicara pasuki. Anggon dari pangaratuan tak kubuat sedia durang naida atau kuda jadi holanido tangyang nami tu debata songonipe pemain nami memenatur memenagabe di pasu-pasu di Batama anak do parumain asa pania pagabe takas nati nabotaboan arimunana dua batakas gabi asal hot tamu mar kitololo jadi songonima hopar nah kosong dia duhai niro kagoru guna lo takkan maskari baside untuk dia ti harona nai nakarason di harona kasulan nani na foto nai ba lima rohamuna gabi ang baru gabi lima kasa nani ba ini gudang dia tiba ban gudang dia ba asa pinatikon hujur rumah tong topi ni tapi yang
Tu dia pihak makaratanya kamu orang itu sih matong dabotan persaulian. Matutu. Amang nambano nami. Jadi amang. Saat nauli saat naringani. Bahan masahatan do si tiyo-tiyoy. Jadi nga rade biang mo disante kebunan ni ajuton. Gabi. Berjolo mo lihat ma di tuhata asi do de kene basana no kari patu gadu mulutta. Lupani monong do arum pertikianon ima di naro pangalabok di pos marwata. Labok do arion jada paso-pason di umuna na dua. Jadi songoni mari ho anak kajadok bareng main asang jatong nang majalo paso-paso ima po pusi bang surwata. Nggak matan tuatan ng sa tunasida na kaning ima buhal di partodyon na sida mabuhali di patotok ko paru batang kamuna. Dinasong ni Rio Andika do di pohupu. Mula-mula siya tur mamula tokpan. Padamang mamula-mula las parom mo katotok sopa. Ima dinas nirwana patruol mas nirwana mi di nama talo pasipasok anak dok bori do po nami di son di son magodang lihat di son matong laos pasatok kami dinas nirwana mi molo tong dia benaboyan nono pasak kami baba andika do inang las marohamuna dan alani gudang nanya otik na ditinggal hon molo tup pesong ni nobek kami balas marwari muna las marwari pertodi muna sudi mau nawonanya sudah kata wonanya bapak. di ang giniwa ada haruk ko matok tur tugundo butali ba sayo kata ko di haru nang mo sar matu aberi nga to pu hatu marninisa matu na marnono nang so ni nomor dua satu kita menaruh beris opun na sonoro di lolo di purba dua martinaya mata matu dewata tubuh mariwan hari di bawah dorok do kamu mai sa rumah tua sama solo saat matu tubuh yang asal elek mereka mangulu saat matu parwasan sa matu bangabir itu jadi maula ni mak di hamuna raja ni dok Tio bilang mati bekas pama sa alas pado masjid itu Jadi loro aku disok kami jong horong ni hula muna satu bijam nung digorang amuna kaningan Dina rohot kami marlas ni roha dia arinauli arinaringgan apalagi di tiurnya rion. Ima dina makalason
Dina mangalap pasu-pasu pardongas saripeon berenami sian tuhakta marhite siya bagas doroy na pinasaha ni naposonay alani mamang borurohan mga biro ko tujuju muna natong dorohot tani marlas ni roha amang boru apala dia rinaulion doho mahami tutu mangiro turibata ditanyang ngami Anggia matutu serok kagabe, serok kagawa sarma dua, boruno berenami tuduran naron, jana tumigu dililita dorra, nagabe si hirmon nero hata pasu-pasu na sumurun siya di bata marjike agabioni. Alani amang boru asirohani di bata di pasan amang boru alanong atampak kami jongjong dison. Alani dililas ni rohanami. Nang namang karo sinaro ni hula-hula na jongjong dison marlas ni roha. Asa siya jur mula kami siya jur mula topka. Baik kamu mari hati kodang mula-mula las baru mau matul sopai. Mau lihat emak kerajaan yang katurang. Naro sarohan mata putok kamu kerajaan hula-hulai. Bani tangna alani gudang nanya otik na tininggalon alani tangyang muna. Ima di yung borong na yung mga muli nila lehe mo sa diya pinabuo sa tami asa ba ne maruhan itu rajai asa utaro kami di kodang namin amang na maro namin rohay mata fotor raja dulu na namin tulang namin asa na bagat na uli mabayan baita mga maraja rohay mga sobat tu raja ni hula-hula na tulang namin bala tabunay. Guru nami asarare mamu amang guru amang permusin nami neng gor hama kami tulang ibere nami on neng mata bottom bere nami on neng marmeme tu bere do guru nami asa sonna tabojo hararo nami marmeme guru nami dongani anak kamu kecil do kodangi di hami parumet tak dongan yang tujuh loh oh loh baik kamu maju Sita Lasari asa sonna tabo pangedat nami Iro, maka Lasari. musik nami Dada mo matutul sa Lasario. Sita Lasari. jadi amang permusin nami las padomu hamu ma kodang liati las uruti hamu mano ngatu kodang marmeme baik kamu Sita Lasari baik kamu ma kodang liati asa tolo mangaliat tahu dulu
ipi boy meme nami tu boro nami do tu helana tu bere nami. Tu hatta man boy pasu na. Mangke amang baru bujuk puni hai matutur nami ate. Yo amala tiok major aja nami katulang. Amala tiok kami major. Oh, gabi. Amang perbusin nami. Gabi. Asani ba men na etio binatu panuata. Baik kamu mah dia me godang si tio-tio i las mau ma tu asatane. Margodang mula-mula lantak. Lanjut maju kalau tulang sini agak bebe. Dari mana tuh tuturo? Mana bay hatani paribat turisor? Mau lihat mana itu hatta? Mau lihat mana di saluna? Nama ngaleon hai pasok dito.
Tarlumo bimari bagasan paton. Dinamak kalaton. Pesta pamasumusun ni Borulan. Ang giyak matutu. Gabi keluarga na si ano di Jolota. Tarlumo bimari ano pa nito. At sa Sibon Ampang, Sibon Ciluan, Sibon dami may Borunami, tuhamu margal baturuan, tuari namang yuton. Marhitima, dilas ni Rohanan, asa manot pordohami, at kamang moro. Alay doon namin o, mulutup pe ola Borunami, anon huwalo pihami at kamang moro. Las marwani badan mo, las marwani pantodong mo. Buti maraming moro. Gabi matulang, jalo magodang muda-muda tulang. Jadi permusikan di son. Nak sohudok mo may boto mama. Bajo godang mula-mula. Sa marmula gabi. Marmula horas namon. Di Borunami hotelan namin so. Ba naman? Baik na tayo. Helam dot Bormon. Marite mana jadi mana sonia pinarohan mana putar rajai. Laho manoba artinya bahasa Indonesia nak kami manawir lah. Kami datang nanti manawir sama kalian tulang semua ulah kami dari Berastagi. Senang hati lah ya. Oras ma marite mana mana nami. Asal kami mana putar raja di ulah nami. Baik mana lagu nai. Lagu-lagu ay baik. Gabi keluarga na siya nang nidulutan. Tarlumo bimanang biro pa dito. Marhiti makalumbo. Ano to na? Ipasata mo Tuhan. Naniulan ang tanga mo. Nung atong matayas kawanan. Asa sino na pinahamo gabi naniulan mo. Asarong sikabul ni. Naok pinasa mo Tuhan. Asarabot sa kondo ko ni si dua-dua. Ni hutur dakaraka. Akarabu ibin-ibin. Manoptor kami di bagasat pikir, tong di baik kamu marga kebin. Dia marhidai manang maruh. Kalau memeon nami mah, boru nami di bagasat pikir, molo tupe, holat tu boru nami, dotela nami, upat hatami, manong songon dia, naboy upatu kahami. Dang nabarholit kami ka ang maruh, dang namatuis. Ang dia magabi keluarga na siya nung di Jolota lumulungan ng diruban ni Buwan. Matutu. Diyo pa mga parmusik kami. Bago man, nagirang-girangi. At sa huli may amin do, boro namin hotel namin ito. Iya, grabe naman.
asa gabi hamu tuari na mangiud tupakon niya katudinan dahil tuksokon ni pe akamang baru dalan di parang nami otik susadi nung saya kurang mariheran nami di baru nami pinasuna matuturan be raja nabi katulang tumatulang sarawan nami marulung narumirit ma di dolok ni perbatuan tujuan non tujuan ni baru nami ma anak rilis do baru nomor 2 matutu asa pinati ko kudu di jolon tapian tu dia waya mangalak karok to baru tuci mara kota percaudia matutu asa saat jol ma saat matubuten nunga saat tulot tanaulion saat torak mahita saat mat panggabian matutu raja nabi dalam masatan na tulang dari permisi kami tinawal siyo binatu panguhatan bama diami si tio do baru matu asa Turu-turu ni hasahatan masa durajai turang kami ya. Jadi kalau pesongonon gabui terpatu pahami laudo pemuda di bahasa pertukianon dan namar holik kami mang mertu orang gabui terpatu pahami lau ado pamuna tanyang mas tanyang maita tanya ke kamu terlungobi mayana kota dapat hagabioni boy uja kerjaan mersugut dalam nami lau pasang ke kamuna alani dohonon nami masangoni do ni upasang asa titimma nati nopa golang-golang tak pangarahuna otik susadia be hasahatan nau pasat kami tu hamura jadi hula-hula nami saya tuata di Batama manggohi pinasudi matutu tajala tong wahami akatulang muro cibanduang inga pasahatom deke saat deke si tio asa anggiat tio na at kaparniramu tujulanon saat nauli saat nalingan saudara tulul kamu saudara tuturul datuk songonibe amang borulae dek kena hubot kanon asa si buat napang si buat silwa nongi baru nami si buat sangap si buat tua may di tonga-tongamu asa bagot na marahalto niaga sa dirubian horat sa amin na patupahon deke di pas maamong na mga tupudima matitu marhiteiro dalam nilas na rohanan huwag kami dahil nalas dek kesimuluru asalas rohani pertabdo mo saudurat tululu kamu saudurat tuturuan tujulanon doho borkon naulugabe nauluhoras maamu si tubuhon anak riris boru toro Abay torui si Beja Galing. asa titik yung pama golang-golak pangarahuna otik susadi ya dek kena patahatan saya kurang ngamariamu pinasuna budi matitu Elara, Beri kamu juga toro aja. patau ngata menuli jalan nanti kan. Nabebet doa. Itu kami hamu naking mandalo paso-paso padong at caribyo. Tuhan tama masuk-masuk padong at caribyo muna. Angkiat ripe na ulugabi na uluhorat sa mutujulon nyari jana keluar na berbahagia. Tilas ni rohanami. Bolonun do Kami do irasikop si Beja Galing. Do deke si kiu-kiu deke si budu. Lasma daging nakto di muna tujulon nyari. Kamu rohanami kamu buru mo di hamu na tujulon nyari on. Asa sa kodero kondisi jua-jua doon nami asa si titi masih opa kulang-kulang may pangaraw na tuksong ano be ida las doon di kinamawang na buhay upasatan Udah masuk di pas masuk tuhata saya tugurang nga madihamu na pinasuna butima matitu wah masa mikil abo ang asikop Abo nga si Komisi Kli suge. Oke. atau pinasa matu pangulan ni huria betang yang mangat Martang yang mahita. Puji-pujian dot hamalateon di sumbaran namin terpamu to ale Tuhan nami marita nami Yesus Pangulo kami. Bagasan tikyon di pakumasi do palungga. jadi bolohika namar dongat tubuh do akadoka sahuta saluhuna tupanganam ma di badalan lasmaroha arah roha unsur asa padala kamurik yaw tuaka atau tak saluhuna mau kamu tanam
orang lebih kami nama ketahuan anak kami. Semula yang bersetewi bangun seluruh. Mulai cuma Tuhan, mulai dari negara Saduna. Ibatik Jalulio, Roro kami. Dogang muna, dogang sa Parmiawan, dogang Ilabo. Naro kami, Marnas Miroha, juga sa Tikyon, juga Dinang Magjalo, Pagkasupasur, Perdongan, Saribion, Lalu, dogang namin, dogang ni Bagas ni Kuwatan, Marita na Pasulan ng Kaningan. Tangyang namin, tuwagatan na mertua, di ba ka? Ang giyak matutulon nga reon. Gabi na nariulang-ulang. Nang majabari, Yuda, tulang silang ilanan, muna na nilibig. Yuda. Tapasahat, tapasahat. Soan, Ulima roh ang mangga. Ah, nampe, ah. Panginoon, do, ikong merjoget tinda. Nampe o, ulit kami. Ba, madawang maasa ni. Nabagak kayo ba?